Mayong buntag sa tanan. Ang akong pagtahod sa ato ang Municipal Mayor, Honorable Lorimer S. Anasa. Good morning, Lord. Usab ang ato ang ever-supportive Municipal Vice Mayor, Honorable Christian James White. Together with our SB members, Honorable Ernesto P. Viraggio Jr., Honorable Antonio Rosal, Honorable Julito Buhol, ang atong inakan sa lungsod, the soulmate of our municipal mayor, none other than Ma'am Bernadette Adasa,